rangatira. 20 ngā tau o mua he iti noa ngā korero ka rongo. Heoi anō, i ēnei rā he paetukutuku, he ripene, he korero i te pouaka whakaata. Matariki koia te toa tangata o nāianei mō te tini me te mano, otirā he kaupapa rangatira mō ngāi tātou Māori. E hika mā, he ao koutou whakarongo Matariki. Ko te wā whakawhanaungatanga. He rawe a Matariki ki ahau nā te mea te mīharotanga o ngā paki tautoko. Ko te wā whakangahau te wā o te tau hou. Ko tāku tino painga koia te mātakitaki i ngā tamariki e mahi whakaari ana. Ko te whakawhanaungatanga. Āe, te whakawhanaungatanga, ngā kātahi me ngā paki. He wā whakawhanaungatanga ka aro ki ngā whetū. Ko te wā o te tau hou Māori. Koia ngā ika o Matariki. Ngā karu o Tāwhiri. Te wā haka. Whakahau i te